Ko Sapphire tēnei e mihi atu nei. I tēnei wāhanga kei te tunu kai i ngā tau whetuwaru ki te taha o Whāpare. Hopefully you had a chance to try some kai. Nō reira, he maha ngā pūkenga i a mātou e ako ana. He rawe ki a mātou te whakarite i ngā kai mō ngā kaiako, me te koha atu ki a mātou hoa. Ko ngā tino kai ko te tākongakonga āporo, ko ngā hamupeka, ko ngā kihu parāoa ramen, ko ngā huhi, ko ngā makaroni me te tīhi. Me ngā kai o te ao whānui. Tēnā, anei ngā hua o te mahi tunu kai tino reka. And don't.